Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah. Hari ini Ahad pertama di bulan September, dan kita, khususnya saya yang menyampaikan materi kajian rutin kita setiap Ahad pertama ya. Dan hari ini alhamdulillah 1 September Ahad pertama bisa kembali hadir untuk membahas hadis-hadis Rasulullah SAW. Jadi bahasan di Ahad pertama khusus membahas tentang hadis-hadis Rasulullah SAW. Satu pertemuan, satu hadis yang kita bahas. Jadi hari ini kita akan membahas sebuah hadis yang sudah saya tulis pakai kotak kurung ya. Hadisnya termaktub dalam kitab Sahih Muslim jilid 1 halaman 290, nomor hadis 654. Itu sumber hadisnya, diambil dan dicatat dari langsung kitab aslinya, agar Bapak Ibu pemuda-pemudi yang giat dan semangat mengkaji ulang kembali, silahkan rujukan-rujukan sudah saya tulis agar apa yang kita pahami hari ini kita yakini kebenarannya. Judul makalah Ihtisabul Athari, mengharapkan pahala dari langkah-langkah kaki. Inilah yang mesti diperkuat dalam hati kita di setiap langkah yang kita gerakan. Harapan dan keinginan yang ada dalam hati itulah yang memberi semangat seseorang untuk siap dan mau melangkah. Karena tujuannya, harapannya, keinginannya sangat jelas. Nah, sekarang banyak muslimin muslimah yang berjalan dan bergeraknya tanpa ada harapan, tanpa ada keinginan. Inilah yang seringkali membuat kemalasan dalam melangkah. Hadisnya kita baca dulu. An Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dari Abdullah bin Mas'ud. Jadi hadis ini diriwayatkan melalui sahabat Abdullah bin Mas'ud. Titik-titik karena hadisnya panjang, kita potong lalu kita ambil dari sini. Wa ma min rajulin yatatahharu fayusinut tuhura thumma ya'midu ila masjidin min hadhil masajidi illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhtuha hasanatan wa yarfa'uhu biha darajatan wa yahuttu anhu biha sayyi'atan. Tidak ada seorang yang bersuci pada ibadah wudu ya, lalu dia membaikan bersucinya itu, kata orang Sunda, tarapti, jangan ada yang terlewat. Kalau berwudu
mencuci tangan, selat-selati jarinya agar jangan ada jari yang tidak tercuci. Kalau pakai cincin, putarkan cincinnya, atau mau dicabut dulu boleh. Tapi kalau dicabut baiknya masukkan ke saku, jangan simpan dulu ya di bak atau apa, itu suka lupa, simpan masukkan. Atau cukup dengan diputarkan si jari nanti si cincinnya. Jadi ada selat-selati jari-jarinya, baik tangan ataupun kaki, taraptik. Terus jadi dia membaikan bersucinya, baik wudu ataupun mandi. Kemudian dia menuju satu masjid dari masjid-masjid yang ada itu. Pergi ke masjid, di rumah sudah wudu dulu, atau ada yang di rumah mandi dulu, lalu kita langkahkan kaki menuju ke masjid. Nah, di sini disebutkan, melainkan Allah menulis kebaikan baginya dari setiap langkah kakinya. Jadi setiap langkah kaki menuju masjid, di situ ada kebaikan yang akan dia dapatkan. Makanya dengan hadis ini, orang-orang yang jauh dari masjid tidak ada alasan untuk tidak datang ke masjid. Bahkan justru dengan jauhnya itu harus memberi motivasi lebih kuat. Karena langkahnya lebih jauh, pahalanya juga lebih besar. Tetapi banyak orang yang datang ke masjid untuk sholat berjamaah, harapan mendapatkan tiap langkah derajat kebaikan dan ampunan itu seringkali tidak ada. Sehingga berjalan dan bergerak menuju masjidnya tidak penuh semangat karena tidak ada harapan. Coba kalau lihat hadis yang barusan kita bahas, sebelum berangkat ke masjid lebih baik di rumah berwudu dulu atau ada yang mandi dulu, bersuci, lalu berjalan ke masjid. Nabi mengatakan setiap langkah baginya maka Allah akan, katanya, mengangkat derajat dengannya. Tiap langkah nambah derajat, langkah lagi nambah derajat, dan Allah akan menghapus kesalahannya dengannya. Jadi kesalahan akan dihapuskan, derajat akan ditingkatkan. Itu setiap langkah menuju masjid. Makanya orang-orang yang akan mendapatkan nanti pada hari kiamat naungan dalam surga, itu bagi orang-orang yang hatinya terkait ke masjid. Terutama waktu ada dikumandangkan persiapan berwudu di rumah. Lalu gerakan kaki kita berjalan menuju masjid. Dan kita harus yakin dari setiap langkah yang kita gerakan, Allah akan mengangkat derajat kita dengan langkah itu. Dan akan menghapus dosa-dosa kita. Ini dari berjalannya saja. Belum nanti pahala sholat berjamaahnya. Ini baru berjalannya saja, sudah harus kita memiliki harapan. Karena banyak orang yang berjalan dari rumah ke masjid biasa aja lah, dari matos biasa ke masjid. Jangan. Sertakan ihtisab. Harapan yang kuat tancapkan dalam diri. Keyakinan yang teguh. Akan semua yang kita gerakan itu dihitung. Dicatat. Akan ditingkatkan dan dihapuskan kesalahan kita, ditingkatkan derajat kita. Di bawahnya, dalam hadis yang lain dari hadis Al-Bukhari, an Anasin anna bani Salimata aradu an yatahawwalu an manazilihim ayanzilu quriban minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'rul madinata faqala ala tahtasibu atharakum. Dari Anas, sesungguhnya Bani Salimah bermaksud untuk berpindah dari tempat tinggalnya hingga mereka akan tinggal dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bani Salimah itu sekelompok kabilah yang
berbondong-bondong pingin pindah dari tempat mereka yang jauh dari masjid menuju dekat dengan Nabi, dekat dengan Masjid Nabawi, gitu. Mau berpindah tempat tinggalnya. Anas berkata, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak menyukai mereka meninggalkan tempat itu. Jadi orang yang jauh dari masjid tinggalnya ingin dekat dengan masjid, ingin mendekati Nabi. Nabi justru tidak menyukainya. Sehingga mereka semua pindah menuju ke dekat masjid. Dan Rasul ketika itu tidak menyukainya seraya bersabda, ala tahtasibuna atharakum. Tidakkah kalian mengihtisab langkah-langkah kalian? Kenapa harus mau tinggal dekat dengan masjid? Apa kalian setiap melangkah tidak mengihtisab? Nah, itu apa arti ihtisab? Ihtisab asal arti menghitung bina hisab. Tapi lihat di bawah, al-ihtisab wa in kana asluhul addu. Ihtisab itu walaupun asalnya bermakna menghitung, asal ihtisab teh, lakinnahu yusta'malu ghaliban fi makna talabi tafsili thawabi bin niyatin khalisatin. Jadi ihtisab itu walaupun secara arti bahasa menghitung artinya, akan tetapi biasa digunakan bermakna ingin atau mengharap mendapat pahala dengan niat yang ikhlas. Kalau ingin dapat pahala dari Allah, ditingkatkan derajat oleh Allah, diampuni dosa oleh Allah, nah harapan ini namanya harapan yang ikhlas. Apa kalian tidak mengikhtisab langkah kalian? Maksudnya apa kalian tidak mengharap dalam setiap langkah akan ditingkatkan derajat dan diampuni dosa? Kalian tempatnya jauh dari masjid datang ke sini, berarti pahalanya lebih banyak harusnya. Nah ini timbul masalah. Apakah tidak boleh tinggal dekat dengan masjid? Apa jadi sabaliknya dari dekat masjid jadi cenjarauh di masjid, apa begitu? Jadi nanti malah jadi pro kontra. Wah, geningan rumah dekat masjid teh teu kenging ku Nabi mah. Atuh hayu orang cenjarauh ke masjid. Bukan begitu. Ibnu Hajar memberikan komentar, diantaranya disebutkan, karena Nabi tidak mau Islam itu hanya di sini. Justru dengan kalian jauh di situ, Islam semakin meluas. Jadi dalam rangka dakwah, maksudkan Gusti mengalir hayang balik, cicing di itu dimelir sebarkan di itu. Agama ngalamun hoyong ibadah salat berjamaah sok datang ka dieu, pahala kamu jauh lebih besar. Jadi ini ada kaitan dengan strategi dakwah. Kalau semuanya ingin dekat dengan Nabi, atuh irah Islam berkembang. Sudah kembangkan kamu di situ. Kalaupun mau beribadah dan salat dengan kami di sini, apa kamu tidak mengharapkan setiap kali langkah ada pahala? Semakin jauh kita berusaha melangkah, semakin besar pahala. Jadi seyogianya orang yang jauh dari masjid tidak menjadi alasan untuk tidak datang. Justru dengan ihtisab yang kuat, semangat lebih besar. Gitu. Jadi bukan berarti yang dekat dengan masjid kudu jauh di masjid, bukan. Yang sudah ada di sana jangan pindah mendekati sini. Kenapa? Supaya Islam itu meluas, melebar, menyebar. Hari kita mau yang cakat yang Nabi sadaya atau susah perkembangan. Ya. Nah, tapi kalaupun ada orang yang pingin rumahnya dekat dengan masjid, pingin memantau, menjaga, itu lebih baik lagi dari segi niat yang lain, itu lebih bagus lagi. Jadi Nabi melarang dan tidak menyukai Bani Salimah meninggalkan tempat mereka dan pindah dekat Nabi dalam strategi dakwah. Dan Nabi menyatakan kepada mereka, apa kalian tidak mengikhtisab langkah kalian? Kalau kalian menghitung, mengikhtisab, berharap pahala dari langkah, justru meningkatnya jauh. Karena pahalanya lebih besar, langkahnya lebih banyak, derajatnya lebih tinggi, gitu Pak. Jadi Nabi mengatakan ala tahtasibuna atharakum, tidakkah kalian mengikhtisab langkah-langkah kalian? Jadi dengan adanya hadis ini secara dilalah isyarah menunjukkan kita dari rumah datang ke masjid kapanpun dimanapun, tanamkan dalam hati harapan. Ya, keluar di bumi bismillahirrahmanirrahim, la haula wala
quwwata illa billah. Sambil melangkah, sambil berharap sesuai dengan hadis ini. Makanya beda orang yang beramal dasarnya keterangan ti Nabi, ti Allah jeung Rasulna, dan orang yang beramal hanya biasa saja gitu, tanpa ada dorongan ilmu, itu akan berbeda kualitasnya. Orang yang beramal dengan dasar ilmu, ketika kita keluar dari rumah, ingat hadis ini. Makanya kata Imam Asy-Syafi'i, yang namanya menghafalkan hadis selain diapalkan, Ibnu Mas'udin, bukan begitu. Apa yang kita ketahui dari hadis itu, lalu kita amalkan. Setiap kali kita mengamalkan itu, ingat hadis yang ini. Makanya di sini jangan hilang, simpan. Satu saat kita baca lagi, setiap kali mau ke masjid, ada lagi semangat, ada lagi harapan. Tiap langkah itu kita berharap, alhamdulillah bisa ngelangkah ke masjid. Poe ieu bisa ningkat darajat ya Allah. Berarti poe ieu aya dosa nu dihampura ku Allah. Nya keur usia-usia siga urang kieu mah siga abdi khususna komo para bapak jeung ibu. Geus mulai bebersih lah. Sabab urang bakal mulih ka rahmatullah. Wargi-wargi urang di dieu teh seueur mamayeunan urang. Pasti urang ge bakal nyusul. Wa inna insyaallahu bikum lahikun. Urang kitu mengaliwat ka kuburan teh. Insyaallah abdi ge bakal segera nuturkeun aranjeun wahai ahli kubur. Ya, mantap tayana mulai tinggalkeun maksiat, mulai bebersih diri. Ku cara naon bebersih diri teh? Ku cara sumping ka masjid. Karena setiap masjid yang kita datangi untuk ibadah, derajat ningkat, dosa diampuni. Dari setiap langkah yang kita gerakkan gitu. Inilah pertanyaan Nabi kepada mereka, apa kalian tidak mengihtisab langkah kalian? Kalau kalian mengihtisab justru jauh dari masjid akan sangat menyenangkan kalian. Karena langkah kalian akan semakin banyak. Tapi orang yang tinggal di masjid dekat tuh kudu kukur dengan kemana gitu sebelum masuk teh. Kudu atuh. Dan malaikat gapal di jalan mari asik ke masjid ngurulingan masjid ya. Jangan ya. Jadi ihtisab itu apa tadi? Walaupun asal arti menghitung, tapi emang digunakan mengharapkan pahala di sisi Allah dengan niat yang ikhlas. Apa tadi harapan yang diberikan oleh Nabi? 1, diangkat derajat. 2, diampuni dosa. Ya. Di bawahnya lagi, dalam kitab Faidul Qadir, tapi tadi dalam Fathul Bari, berarti dinyatakan oleh Imam Ibnu Hajar. Sekarang dalam Faidul Qadir Abdul Rauf Al-Manawi, itu syarah tina Jami'us Shaghir. Al-ihtisab huwa talabus thawab minal wahhab murwakanti. Non ari ihtisab tungtung nabi talabus thawab nya minal wahhab. Talabus thawab minal wahhab tungtung nabi. Jadi teh namina teh murwakanti. Nya ihtisab talabus thawab minal wahhab. Hari ihtisab teh mengharapkan pahala dari yang maha pemberi. Kan Allah akan memberikan tiap-tiap amal teh akan diberi ini, akan diberi ini. Kalau janjina lewat Rasul, sami'na wa ta'na, kita yakini bersama. Nanti kemah mulai subuh teh Bapak bade angkat nios ke ti bumi ka masjid. Sok ayakeun ieu. Ya Allah, dinten ieu abdi ngawitan ngalengkah ka masjid aya nama aya harapan cek Nabi geuning aya tiap langkah teh aya ningkatkeun darajat. Tiap langkah teh bakal ngahampurah dosa, regreg nikmat ngalengkah ka masjid teh da pinuh ku harapan. Harapan ieu mah sanes PHP, harapan yang hanya harapan palsu. Harapan ieu mah ti Rasulullah hadisna sahih. Ya, can ke dina ayat Quran aya keterangan. Teh dihanap. Wa qala mujahidun fi qawlihi wa naktubu ma qaddamu wa atharahum ala khutahum. Mujahid berkata tentang firman Allah dalam surah Yasin ayat ke-12. Ya, numana dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan dan bekas yang mereka tinggalkan. Jadi surah Allah di surah Yasin kami akan menuliskan, mencatat apa yang telah mereka kerjakan dan juga bekas yang mereka tinggalkan. Bekas yang mereka tinggalkan teh apa?
Kata Mujahid, khutohum, dialah adalah langkah-langkah mereka. Jadi kalau Bapak melangkah itu seolah-olah meninggalkan jejak, Pak. Kok mau ngalengkah tina jalan anu masih kene di perur tuluy masih kene nya aya bekas langkahnya. Hakikatnya orang teh tiap langkahnya meninggalkan bekas jejak, Pak. Nah, di tina peluran manu masih kene aya maka tinggalnya, hakikatnya kita meninggalkan. Nah, kata Mujahid yang disebut dengan asar bekas teh adalah khutohum, langkah. Ku awalnya dicatat dari apa yang kalian kerjakan dan langkah-langkah yang kalian lakukan. Maqaddamu ay ma aslaku minal a'malis sholihah wa tholihah. Allah akan mencatat apa yang telah kamu kerjakan, apa yang telah mereka perbuat berupa amal-amal sholih dan tholih. Lawannya soleh, toleh, Pak. Kurang mah ada sok nya soleh, padahal mah sholih itu macana entong da kaya sebetulnya mah ngan lidah Sunda sok itu cing jadi budak anu soleh, padahal sholih tolih ya. Jadi kalau sholih baik, kalau tolih buruk. Nah, yang akan dicatat oleh Allah teh amal yang mana? Dua nana, nu sholih dicatat sesuai kesolihanana, nu tolih nu buruk juga dicatat sesuai amal buruknya. Ya itu. Wa fi qaulihi ta'ala wa atharahum qaulani. Dan pada firman Allah surah Yasin tadi tentang pandu dicatat ada dua. Satu, maqaddamu, apa yang mereka kerjakan. Dua, asarahum. Kalau maqaddamu mah tadi perbuatan yang kita telah kerjakan, mau langsung seperti sekarang atau berupa wakaf. Misalkan Bapak ikut membangun masjid atau sarana-sarana sosial jalan, masjidnya masih kene mentereng gitu kuat. Nah, setiap orang yang ikut membantu apapun bentuknya, maka itu adalah maqaddamu, peninggalan juga, asarhum, bekas yang mereka tinggalkan. Kita coba lihat di sini. Dan pada firman Allah wa asarhum ada dua pendapat. Pertama, kami menuliskan amal-amal yang telah dilakukan oleh diri mereka dan bekas-bekas mereka yang ditinggalkan setelahnya. Kemudian kami juga akan membalas mereka dari hal itu. Lihat halaman kedua. Halaman kedua langsung terjemah nawe, yaitu jika amalnya baik maka balasannya pun baik, dan jika amalnya jelek maka balasannya pun jelek. Sebagaimana sabda Nabi, siapa yang membuat suatu sunnah perilaku yang baik dalam Islam, maka dia akan mendapatkan pahalanya dan pahala orang yang melakukan setelahnya dengan tidak dikurangi sedikit pun dari pahala mereka. Tapak lamun kena amal soleh mah mending jadi panglulugu, terang panglulugu. Nu ngaluluguan amal soleh. Ayo urang beramal ayo. Terus naruturkeun batur teh ka urang teh. Nah, setiap orang yang mengikuti kita sebagai orang yang mengajak dapat pahala. Misalkan diajak ke orang 10, nuturkeun urang kabeh eta bapak ibu teh. Nah, berarti pahala bapak 1, amal bapak plus amal orang-orang yang mengikuti kita. Matak amal soleh mah kudu seureung ngajak, ya urang ngaji yuk. Di mana? Di anu pete ngiring, pete resep terus saya ngaji. Setiap kali orang itu ngaji, karena kita yang pertama mengajaknya, maka setiap kali itu pula kita orang yang pertama mengajak mendapatkan pahala. Tapi ulah kieu posan abi geus ngajak 10 orang, berarti abi geus 10 orang. Tidak bimah teu kudu ngaji deui da ku 10 ge cukup. Atuh ulah kitu. Kitu mah batu deui geuning si ujang itu ge eureun deui bapak ge da nu ngajak lagi eureun. Jadi kana amal soleh mah kudu seueur ujug ajak. Panglulugu, nyontoan, mayunan. Ngan lamun amal toleh ulah sebab dosana sarua. Yo urang judi lah. Heuh atuh ajakan cu urang teh nya diajakan ku urang teh hayang jarudi teh atawa hayang berbuat maksiat. Setiap kabeh jalma nu nuturkeun urang dosana double.
Misalkan hayang nginum tapi wah batur urang ajak juga telepon tetangga orang dan sebagainya. Ayo orang minum kayak di dia duit nama. Oh, teleponan daratan pas 10 orang. Terus dari minum teh minuman keras. Tak iya nu ngajakna dosana tambah. Dosa manehna minum plus dosa-dosa jelema nu nuturkeun manehna. Hari teh jadi resep jelema teu minum. Tidak ajak komehna ge terus nginum tah. Dosana bakal terus nambahan kerja nu ngajakna. Kira sok Pak, nu ngajakna teh maot. Nu diajakna teh terus we minum tah di anteuran dosana terus kitu. Da bongana ke jalma geus kitu saha nu mimitianna? Si bapak itu Pak, naudzubillah. Urang dosa geus loba, tambah dosa-dosa nu baheula urang diajakan. Mantak lamun urang geus tobat bere apal, yeuh penginum deui, saya geus tobat. Mun maneh nginum saya geus lepas tangan. Cicing, judi eureun, saya mah geus eureun. Maneh ulah nedoskeun nya, saya mampu hirup keneh ye. Baheula sok ngajak. Eureun ayeuna mah. Tah kaditu keur meuli bajigur mere 2 juta. Contoh we 2 juta. 2 juta. Sekarang geus saya mah moal ngirim deui, mantak aya bapak sahanya Ustaz ku abdi disumpingan sedana. Sobat-sobat nu baheula ku abdi sok diajakan babarengan. Bisi karitu keneh. Ya, bejakeun kuring mah geus eureun, ayeuna mah geus ahli masjid. Malah ayeuna ngajak ka aranjeun mun eudeuh hayu urang pinuhan masjid. Tiap langkah ka masjid mah ieu beda jeung langkah ka nu sejen. Ngangkat derajat, nambah pahala, ngahampura dosa. Tah, geus teu ayeuna naon rupi nu baheula kuring sok ngajak ka maneh, ayeuna mah leupas. Sabab kuring ayeuna mah geus ngajak anjeun hayu urang nyieun kasolehan. Kuami Pak Ustaz cenah satung aya keneh rencangan abi nu baheula aya, margi abi geus tobat, diajakan bari mawadahareun ka ditu ka manehna. Bahwa ayeuna mah baheula makanan teh minuman teh keras. Ayeuna mah minuman lunak Pak Ustaz. Minuman anu lunak. Tah minuman wat bajigur, tah minuman lunak. Ya naon we anu halal atuh. Ada baheula masana kuring oh ada banyak Pak orang itu dulurna teh nu sok diajar ke mana teh keur ngora loba. Ayo geus sekolah teh nama sok ngajar di bumina teh datangan silaturahim gitu Pak. Nya bari ngajak mawa naon we oleh-oleh keur kula wargana. Bari ngajak geus nepi ka ayeuna nya urang eureun hayu urang ibadah. Mun anjeun ngalakukeun kamaksiatan deui tong mawa kuring-kuring mah geus eureun. Yuk urang balikeun jalan nu bener. Mumpung aya umur ya. Hirup ngan sakali. Keur masa kali geus usia siga karieu di ka kasimpurig ieu mah. Geus kolot. Geus tereh. Nya, tereh da wargi-wargi di menger geus seueur nu ngarantunkeun dirasa. Piraku urang moal cung saha nu moal maot di dieu. Saha nu ngacung? Lain moal nya. Maka kabege ngan nya Ustaz ahli siapkeun ti ayeuna da. Di alim-alim ge dina waktuna mah kudu datang, teu kudu maot, teu kudu gering heula, Pak. Sehat di kamari wargi jag-jag balejag Pak Ustaz si bapak teh. Aduh muni asa di ieu ulang cenah cek parimbasana. Makanya persiapkan dari hari ini mulailah kita membersih diri. Kumaha Pak cara membersihkan diri teh? Enggal gerasok. Pada kapan Pak? Laundry Nah, asup ke masjid laundry teh. Heuh, kita ngalondri dosa maka dia asupna. Ngangkat derajat ngampura dosa laundry. Atanapi hoyong di laundry di akhirat oke. Aya laundry ge di akhirat. Di neraka naudzubillah. Ya, ada orang yang masuk surga teh harus nyimpang dulu ke neraka karena dia harus membersihkan kotoran-kotoran yang ada di situ. Naudzubillah. Makanya dari mulai sekarang ke depan yang sudah ada harapan, Ustaz memang dari dulu juga begitu, selalu berharap. Ayeuna berarti nambah kuat. Ya kan teh aya harapan ya nu ngalengka teh cuma ngalangkah we ka masjid teh. Bukan ada harapan apa-apa, mulai sekarang tanamkan. Kasihan tahu anak kita bahwa setiap langkah ke masjid itu beda. Dicatat wa naktubu di surah Yasin wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Kami akan mencatat apa yang kalian kerjakan dan setiap langkah yang kalian langkahkan. Tuh, jadi nu baik membaik, nu buruk-buruk. Siapa yang membuat suatu sunnah perilaku yang baik dalam Islam, maka ia akan mendapatkan pahalanya dan pahala orang yang melakukannya setelahnya dengan tidak dikurangi sedikit pun dari pahala mereka. Tanya Pak, sok ajak mun bade ngadang kasayan ajak batur. Kapangaosan ka mana bade ngaos di dieu di mana we?
aja. Dina hiji waktu tuh resep urang ngajak, alhamdulillah Pak ayeuna mah abdi di sana ku bapak teh teras malah abdi mah nyanak pun bojo pun anak gitu Pak. Padahal baru diajak satu kali gitu sama kita, tapi terus setiap kali orang itu berangkat, kita yang pernah mengajak yang pertama akan mendapatkan pahala. Enaknya amal soleh Bapak, iya amal soleh diajak ke klub malam, asal mah embung diajak ke klub malam, iPad tegas gitu teh, jadi katagihan. Nah, eta kan dia ngajak pertama sahat. Ya. Dan siapa yang membuat suatu sunnah perilaku yang jelek dalam Islam, iya ngaluluan kagorengan, maka ia akan mendapatkan dosanya dan dosa orang yang melakukannya setelahnya tanpa dikurangi sedikit pun dari dosa mereka, diriwayatkan oleh Muslim. Jadi kalau kita membuat satu perbuatan buruk, tuluy orang loba nuturkeun perbuatan buruk kita apa? Setiap kali orang itu mengikuti kita, dosa kita double. Kita sendiri dan orang-orang yang mengikuti kita. Maka namun bade jadi panglulugu cek orang Sunda nu ngaluluguan mah kana kahadean gerasa. Karena setiap orang akan mengikuti kita dan kita akan double pahalana. Bab naon nu disebut kahadean. So, mulai ajakan orang lain untuk berbuat baik. Aya nu nuturkeun ka urang namahan. Nya, urang anu yeuh sok apa bentuknya gitu. Ngalamun kana kagorengan tong bisi loba nu nuturkeun teu ngajak oge. Bisa si bapak itu geuning hayang nuturkeun si bapak tuh. Tong nyin kamaksiatan bisi loba nu nuturkeun teu diajakeun nuturkeun mah sarua. Da urang nu ngaluluguanana gitu. Yang masalahnya kita sudah meninggal pun setiap orang yang ikut melakukan perbuatan yang kita lakukan, maka kita akan mendapatkan pahalanya atau dosanya. Nah, di bawahnya lagi. Wa hadzal qawlu huwa ikhtiyarul Baghawi wal qawlu sani annal murada bidzalika atharu khutuhum bi taati awil maksiyah. Jadi ini membahas tentang surah Yasin yang tadi. Allah akan mencatat apa yang kalian kerjakan. Wa asaro, tak asaro itu diterjemah bekas. Bekasnya satu. Tadi teh ajakan ilmu yang kita telah berikan kepada orang itu bekas juga. Ya, perilaku yang kita lakukan orang banyak mengikuti kita itu bekas juga. Jadi bekasnya satu, ilmu atau ajakan kepada orang lain itu bekas. Walaupun kita sudah tiada, tapi terus ajakannya berbekas pada kita. Tanu kadua mah ieu bekas teh langkah. Karena setiap langkah itu seolah-olah meninggalkan jejak dan bekas. Jadi ada dua asar teh. Ya, peninggalan dalam arti adalah sunnah, ajakan yang baik. Ada juga pendapat yang kedua, sesungguhnya yang dimaksud dengan hal itu adalah langkah-langkah mereka kepada ketaatan atau kemaksiatan. Langkah kena taat, langkah kena maksiat, ku Allah bakal dicatat. Itu namanya khutuhum. Nah, langkah ke tempat hiburan malam ke parugu, tiap dosana aya Pak terus. Ya, tapi juga ngalangkah kepada yang kebaikan, tiap langkah ada baiknya. Jadi asar dalam surah Yasin ayat 2 makna. Ya, yang pertama apa tadi asar teh? Peninggalan berupa ilmu, ajakan, amal soleh yang orang lain lakukan walaupun kita sudah tiada, maka bekas itu yang akan dilakukan dituturkan ku batur, kurang menang pahala atau menang dosa, tergantung jejak apa yang kita tinggalkan. Dulu saya pernah tinggal di sebuah tempat, jadi indung bapaknya teh sok main judi Pak. Anaknya teh kecil, masih kecil SD lah, perempuan. Terus neng, ya pangmasangkeun togel nomor. Mana mama nomorna ieu cenah si bapak menang, alhamdulillah alus. Darah abdi di daerah Ciwasra ka ditu. Tilik-tik budak teh indit sore-sore. Oh, cing teh masang togel mah berarti sorenya masang nomor. Ah subuh-subuh teh ke jarokan, mama, leh nomor teh. Cik inuna teh ngajarak keur bae neng ke si bapak urang yang ngadieu alus. Dia teh suami istrinya jeung budak teh runtut rawut sauyunan. Ngan kana kamaksiatan. Ta ieu budak lamun ke dewasa tuing ke masang nomor teh duit manehna baheula mah ka indung bapana duit titah. Ayeuna mah geus lancar ge apal.
duit mah duit manehna ayeuna mah tah indung bapa nu pernah baheula nitah rek hirup kene eta lain betos ngantunkeun dosana nepi ka dieu da ieu budak bisa kieu saha ngamimitianna indung bapana baheula bisa kieu teh budak tiap kali eta budak diajar atau masang duit manehna indung bapana kabawa dosa sabab ieu budak bisa kieu teh baheula mah dititah indung bapana tuluy budak ieu teh nitah ka budakna deui ijuna beunang ngajarkeun deui tamah deui tah si bapa si akina teh da ilmu da diajarkeun deui ka ijuna oh geuning kitu nya panya naon teh kata peninggalan kene asar teh nu kitu cuma ieu mah asar anu buruk bapa ngajarkeun abatasa iqra hiji bacakeun ka budak urang DBK bisa macana iya budak jadi guru agama ngajarkeun ka batur ieu ajaran nu kurang diajarkeun teu pira ngan macaan ngajarkeun iqra bacaan Quran maka si bapa nu geus ngajarkeun baheula nerap ka budakna ieu budak jadi guru agama terapkeun deui ka budak nu seje pahala si bapa nu ngajarkeun pertama terus bertambah eta mah asar kebaikan anu baik bekas peninggalan yang bagus mata kade bisa aya kagorengan urang nu diteruskeun ku batur naudzubillah dosa urang geus loba tamah mun urang mau teh terus di antara dosa dabungan dia mereka melakukannya karena kita yang memberitahukan atau kita yang memberi contoh atau kita yang mengajak eta asar nu disebut asar teh hiji eta nu kadua asar teh bekas langkah gitu aya dua bekas langkah seperti yang tadi dikatakan oleh Mujahid faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam innalaka mahtasabta ayeuna Nabi bersabda kepadanya sesungguhnya bagimu apa yang kamu harapkan Pak Bapak akan dapat pahala kita berdasarkan apa yang kamu harapkan siga zaman Nabi aya jama hijrah ke Mekah ke Madinah tapi hijrah nanti nutur perempuan Pak dagus janjian ke perempuan lamun edeuk nikahi ka abdi akan kudu ngiring hijrah ke Madinah siap neng nuturkeun we capena sama jauhna sama dipuna sama di pahalana beda oh ieu mah niatna teh karena ingin A B C bukan karena Allah tah pahalana ge moal aya ti Allah makanya Bapak mun bade ka mana wae ge termasuk ka masjid pertanyaan dupi lebat ka masjid saya awon Bu jami ti bumina angkat ka masjid saya awon cantang tuh naon harapanana tapi lamun bari mawa ke masjid teh bari mamawa nyere anu ujungna teh aya pangrapetan punten ieu lain kudu dicontoh punten abi lain ngajarkeun teh bener ngan dina TV aya modus baru pencurian kenceleng carana teh nyerena teh dirapet make pangrapet punten ieu abi lain nyontohannya bisi halus teh Pak Ustaz teh cobaanna abi teh tangna waler justru ieu mah lamun aya mamawa nyere ka masjid ieu campa luhurna mun rapet rek naon jang ka dieu rek neangan ieu cenah naon papatong ih itu disalah papatong mah jang lain ka dia rampas teh nyerekna sung dipake ngurek ngan ngurekna celeng sampai ku polisi pan dina YouTube-na ditempok cikna gimana kamu ngambilnya ku nyeret teh ka jero kitu set nu beureum nempel nu beureum cokot nu biru receh mah embung nempel receh jadi itu si pencurian teh ari kan sering bagus gak rusak ngan duit beah kamu anu cancelnya teh transparan nih kan ayo kisah transparan anu babalata ke 100.000 ya saya mah kirang setuju lah mun transparan tidak terutama kalau teu boga duit napa-napa mah kitu euy beureum hungkung jo kitu karena yang namanya kejahatan bukan karena niat katanya banyak nama karena ada kesempatan karena memang begitu setan teh langsung wah ya halus ya dikitu pada asup ke entak mun ka dieu mau nyere rampas we lamun ka masjid mah kamu rapat ujungna mah bae lama nyere di rapat ujungna teh ku kenal bae nya eta keur ngalap papatong bae lama da keur leutik atuh mah geuningan eta mah bisnis haram kade ya maaf ya ulah dicontohan bising ke abi dosana atuh engke abi ngomong kieu teh bisi aya nu kade di TV lagi di film kata ieu kade modusna nu kieu ye eta teh doraka nu model kitu teh
pun tanya abi nyarioskeun nya bisi kena nu ieu da mualah di dieu masyarakat ngan bisi karena itu kan keluar usah deh mere carana urang cobaan abi tetangga waler margi abi nerangkeun ieu lain rek ngajari bikeun ngarurak kenceleng nya tapi supaya ieu waspada kejahatan ayeuna mulai modusna macam-macam duitna mah kencelengna mah teu ruksak ngan jerona beak terutama anu kertas. Oh, kasabaran teh kitu carana teh. Tanya. Jadi Nabi masuk masjid saya awon tergantung niatna. Aya niatna teh bener marek muka atau warek nyokot naon di masjid gitu. Niat mimiti angkati mana ge geus haram. Aya jalma maot di pangimaran. Saya awon. Keheula kenaon maotna teh. Kasetrum rek maling toa berenang poek toa nate kan ada poek bala mah toa teh kan didinya disebut menrumpu rampa aya kabal boron tegamana gede mau tidak pangimaran saya awon pada masjid di tempat imam maot nage keur naon heula didinya maotna harapan asup ke masjid dan ihtisabna teh rek ibadah atau rek maling da di dina beda ihtisabna atuh nilainya beda. Ayah jami angkat ke klub malam tempat prostitusi mawat di itu saya awon Bu ya nama gaduh ilmu tadi ge pan cantang tuh kamu sih dua cantang tuh ka ditu ge cantang tuh rek naon kadinya na misal ustad ari piraku da tempat lokalisasi mah tempat anu teu balan teh cantos Pak si ustad teh dipanggil ku aparat diulang ke aparat setempat polisi tentara kamu masian penyuluhan kakuku-kuku hibarna teh peuting kupu-kupu naon kupu-kupu hibarna teh peuting memberi penyuluhan memberi penyuluhan gitu serangan jantung maut di tempat lokalisasi saya awon saya dalain keur ngadamel kamaksiatan eta mah justru keur mere peringatan ngajak berbuat baik walaupun di tempat nu model kitu keur naon heula nu pokok mah apa harapan kamu datang ke situ ala pernah disebut lagi ya innalaka mahtasabta kamu akan dapat apapun tergantung apa harapan kamu ya mah ibu-ibu di ditu usaha mama hayang mau di tanah suci itu ari mana yang mau di tanah suci kenapa di mah tanah suci alus mun mau di teh alus Pak Ustaz keheula da Abu Jahal jeung Abu Lahab pan orang tanah suci mau tanah suci henteu keur naon heula di dituna tuh kita mah keur maksiat walaupun tanah di masjid tetep pas sae nya banyak maotna keur maling mah nya goreng gitu. Tapi mau teh keur talbiyah labbaik Allahumma labbaik tanya mulia. Masalahna maotna di tempat eta nuju ibadah. Makanya kita kemanapun melangkah bismillah tawakkaltuna ujungna di dia niatnya rek mana Pak? Lempeng ke jarum hate. Mun rek maksiat tong jadi bisi maot dina langkah nu eta. Cuma bade ngawas bade mana sok. Bade ngeliran kasab hukumna wajib keur para bapak sok bismillah tawakkal ya Allah. Maot ge dina kaayaan urang nuju ibadah. Ibadah teh lain wae salat, saum, zakat, haji, bapak-bapak angkat ke tempat damal, milarian kasab hukumna wajib ke urang, bismillah tawakkaltu, bismillah ibadah. Jadi bukan hanya salat, saum dan seterusnya ibadah mahdoh. Maka kada aya naon tadi ihtisab, apa harapan yang kita inginkan dari amal yang kita kerjakan. Di bawahnya An Ubay bin Ka'b bin qala kana rajulun inni uridu an yuktabali mamsyaya ilal masjidi wa ruju'i idza raja'tu ila ahli faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad jama'allahu laka dzalika kullah. Ya hadisnya riwayat Muslim sahih. Dari Ubay bin Ka'ab berkata, ada seorang laki-laki ya anak paman Ubay berkata ke Nabi, sesungguhnya aku ingin jalanku ke masjid dan kepulanganku ke keluargaku semuanya dicatat bagiku. Tidak ada orang laporan ke Nabi Rasul, abi mah angkat ke masjid, ke masjid ke keluarga, hoyong dicatat abi mah gitu.
laporan ke Nabi. Apa jawaban Nabi di sini disebutkan? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah telah menghimpun yang demikian itu semuanya bagimu. Dua napa? Mantap pahala anu dihitung ku Allah teh berangkat ke masjid hungkul tejengwihna gitu. Dua nana. Langkah pergi ke masjid dan langkah kepulangan dari masjid. Nu aya dihitung teh ieu tah. Abdi mah cenah hoyong ditulis teh angkat jeung pulang cek Nabi dua nana. Allah telah menggabungkan keduanya. Jadi bukan hanya pergi menuju masjid kita punya langkah kita ditingkatkan derajatnya diampuni dosanya. Juga kepulangan dari masjid. Eta yang membuat kita semangat untuk melangkah ke masjid berbuat baik teh beda langkah ke masjid. Ya, matakna terutama ke para bapak ajak para putrana ya untuk berjamaah di masjid biasa. Berikan peringatan bahwa langkah ini ke masjid itu beda. Ya, dapat naon tadi Pak? Ditingkatkan derajat tiap langkah dan diampuni dosa. Ai sawaba mamsyaka ilal masjid wa sawaba rujuika minhu ila baitika. Jadi na kita Bahrul Muhit As-Sajjad. Itu syarah Muslim, Pak. Aya 45 jilid dirombok. Ya jilid ke-14. Yaitu pahala berjalanmu ke masjid dan pahala kepulanganmu darinya ke rumahmu. Dicatat. Berarti dobelnya PP gitu, Bu. Jadi pahala ke masjid mah lain pergi wungkul, pulang pergi gitu. Pulang pergi. Tuh alhamdulillah. Itu hadisnya riwayat Muslim. Sok Pak, mulai dari sekarang subuh tangga siap. Bismillahirrahmanirrahim, berangkat dari rumah bahwa kita yakin sepenuh hati langkah kita ini dicatat. Ada dapat dari Allah nanti peningkatan derajat dan pengampunan dosa. An Abi Musa qala, na an Ummi Musa qala, sami'tu Aliyan radhiyallahu an yaqul, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'udin an yas'anda syajaratan fayatihi minha bi syai'in. Dari Ummu Musa ia berkata, aku mendengar Ali radhiyallahu an berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memerintah Abdullah bin Mas'ud agar naik memanjat sebuah pohon. Jadi Ibnu Mas'ud disuruh Nabi, ayo naik kali itu. Dalam keterangan yang lain mah mengambil arok, pohon arok itu siwak. Jadi mengambil ranting untuk siwak. Kemudian ia bisa membawakan sesuatu kepada beliau. Jadi Nabi menyuruh Ibnu Mas'ud untuk naik, membawakan sesuatu untuk Nabi, naik ke batang pohon. Kemudian para sahabat melihat betis Abdullah, lalu mereka menertawakan kedua betisnya yang kecil. Pas ninggal betisna, kemudian dikasingkamnya pakaianana teh. Lihat betis Abdullah bin Mas'ud meuni kecil gitu, ipis. Keciga urang mah aya dagingan, aya logat komo nusak goes mah. Walah, ya Pak ya. Ibnu Mas'ud mah lurus, Ibnu Mas'ud mah sahabatnya spontan tersenyum tertawa melihat eta kaki meneliti gitu. Lalu di sini disebutkan kemudian mereka mentertawakan kedua betisnya yang kecil. Maka Rasul bersabda, "Ma tadhakun, apa yang kalian tertawakan? La rijlu Abdillah asqalu fil mizan min Uhud." Ya, Abdullah ini kakinya, kaki Abdullah itu lebih berat dalam timbangan pada hari kiamat daripada gunung Uhud. Tah sampean ieu nu ditimbang nu disingsidikeun ku aranjeun, keun nu ditimbang di akhirat berat kene kaki daripada gunung Uhud. Jadi yang ditimbang bukan badan, tapi yang ditimbang adalah dengan badan itu, tah dengan kaki itu Ibnu Mas'ud melangkahna naon wae. Langkah fisabilillah, langkah thalabul ilmi, langkah amal soleh. Itulah yang membuat poin dari kaki itu berat. Lain timbang badan, Pak. Mata puntennya punten, kanu arageung salira, tong reug-reug. Ieu punten ka ibu-ibu si sesena ka abinya. Henteu lain ka abi mah contoh. Ulah reug-reug sabab di akhiratna nu ditimbang mah lain badan. Tapi amal ku badan urang ayeuna. Anu alit nu ngongkoeng nu begang tong alit mana?
Dan ditimbang mah lain bukan badan. Badan mah teu ditimbang dina hadis lain innallaha teh aya ke dihandap geura. Ieu tinggal hadisna ieu. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum. Sesungguhnya Allah tidak akan melihat bentuk-bentuk kalian, harta-harta kalian tidak akan Allah lihat. Maksudnya tidak akan Allah beri pahala seseorang berdasarkan bentuk fisik ataupun berdasarkan jumlah harta, tidak. Tetapi Allah memberikan pahala yang duru ila qulubikum wa amalikum. Yang Allah akan nilai adalah hati kalian, apa harapan yang ada dalam diri kita, dan amal kalian. Oh, amalna ke masjid, lengkahna sekian, apa hatinya ketika dia melangkah. Nah, itu yang dilihat. Walaupun ngalengkahna ke tempat hiburan malam, tapi niatnya, oh iya mah niatnya terek memberi penyuluhan. Ah, ini masih langkah baik, Pak. Walaupun ngalengkah ke masjid, oh iya mah rek ngurek ieu mah. Ieu mah rek ngurek ke masjid teh. Walaupun berangkat ke masjid, anggur amal buruk. Makanya yang dilihat dua, amalnya apa, hatena apa. Apa setiap amal berangkat menuju masjid baik? Kasat mata mah asup ke masjid baik, tapi hatena ihtisabna. Ya, makanya Allah hanya akan melihat dua, hati kamu dan amal kamu. Itu yang Allah akan lihat. Nah, Ibnu Mas'ud walaupun betisnya kecil, tapi di akhirat timbangannya lebih berat daripada gunung Uhud. Karena yang dilihat, yang ditimbang bukan fisiknya. Tapi dengan fisik ini, amal apa yang dia lakukan? Gerakan apa yang dia bisa lakukan? Bebersih masjid, oh itu dan dia dan sebagainya. Setiap debu yang keluar dari masjid ini akan menjadi amal soleh baginya. Sabar debu, Pak, Bapak sok ngitung sok sapu masjid, sabar debu dikeluarkeun ke masjid. Nah, aya yang malah sabar debu ngotoran masjid eta mah dosa ya. Makanya makanan minuman ki atosna bersihan, jangan meninggalkan bakatna naon makan minum di masjid tapi bersihnya. Eta semangat untuk Jumat bersih atau apalah, ada hari-hari tertentu berbersih, nanti kayak jalannya anu sabab bersih masjid tiba-tiba meninggal. Ku sahabat teh diwatosan Nabi teh ada eta mah ibu-ibu biasalah tukang bersih mendak aya hargana dan sebagainya. Isin atuh kitu dibejakeun. Kata Nabi marah. Kenapa kalian tidak menyampaikan beritanya kepada kami? Dan Nabi menanyakan di mana kuburannya? Dan Nabi mensalati orang itu. Menunjukkan bahwa orang ini berbuat amal soleh. Tiap debu nu kurang dikeluarkeun, tiap debu nu kurang diusap, eta tiap itu ada kebaikan untuk kita. Ya. Jadi yang Allah lihat adalah bukan fisik, bukan harta, yang Allah lihat adalah hati dan amal kita. Nah, mudah-mudahan ya kamu penyemangat Bapak Ibu nu salama ieu semangat berangkat ke masjid, tang kemah lebih semangat deui nya. Ajak nu sajen setiap orang batur ngajak durus daek. Alhamdulillah ya Allah, abi ngajak duaan ya ka masjid teh ya. Daek aya nama ya Allah. Mudah-mudahan dijantan amal soleh keur abdi. Abdi teh aya teh si Ujang ieu terus we ka masjid. Urang geus eueuh oge malah ngajak deui ka baturna teh untuk masuk masjid tah. Entak amal soleh mah sok ujuk ajak, kudu jadi panglulugu nya, kudu jadi seueur saham orang kita banyak membawa kepada kebaikan, maka kita akan mendapatkan pahala kita sendiri plus pahala orang-orang yang kita ajak. Tapi lamun kaburukan omat ulah karena dosa nage bakal dirapelkeun sarua nya Bu. Dina TV aya tahun sabaraha abi ningal teh kursus mencopet. Gini aya kursus na nyopet oge. Dibuka kelas baru angkatan tahun sekian. Tapi teh diumumkan di pamflet atau dijamin nyopetnya berhasil dan akan menjadi aya teh Pak latihanana atau disebut eta bisa diturutan di. Nah di TV mah aya latihanana cara mengambil sesuatu biar bagus teh. Sampai kan ditanya terus bagaimana anak didik Bapak berapa orang terus bagaimana caranya? Ternyata ada praktek lapangan, Pak. Sugan teh kuliah wae aya praktek lapangan teh. Nyopet ge aya praktek lapangan. Kumaha carana? Jadi anak didik kami sebarkan, kami lepas di tempat keramaian. Apa itu di pertokoan, apa itu di pasar-pasar. Dan kami melihat dari kejauhan, pantau si anu sedang beraksi. Nah, lamun benang, maklumnya ari nu kakara apana? Mungkin belum lihai dan apa sebagainya. Tuluy benang, di mana? Cek reporter TV, lalu ke mana kalau
anak buah bapak itu ditangkap, kena gitu tah, benang ke masyarakat, saya akan segera telepon polisi. Kok kenapa telepon polisi atau meureun ditewak? Justru tempat yang aman mengis dibawa ke polisi. So aya pencabrak geus ditewak ke polisi itu meurang-meurang. Enggak boleh main hakim sendiri. Selamat, Pak. Bisa dipukuli oleh masyarakat ke polisi. Gitu, Pak. Ya di itu terus kumaha itu di TV, Pak. Saya lihat langsung di TV waktu itu. Terus Bapak lakukan apa? Nah, saya siapkan aja tebusan. Geus ke polisi mana siapin tebusan. Gitu cek manehna. Nah, nanti setelah ditebuskan keluar deui, lalu kita evaluasi. Kesalahannya di mana tadi? Apa lamun nyokot kurang nilep ya nan? Apa kurang mah? Dievaluasi ari Bapak. Jadi semakin ieu pencopet bola bakat tewak beuki mahir karena kesalahan yang kemarin jadi pelajaran. Tak ulah kitu. Didinya kurang tarati. Leungeunna kudu kitu jeung kieu. Aya trikna, Pak. Lamun ieu guru copet maot ieu jelema nyopet terus walaupun geus eueuh mul guruna ge eta dosana diajaran guruna terus naudzubillah tuh ieu ilmu nyopet teh diajarkeun deui mah teh buka kelas baru deui si copet muridna teh tah si guru pertamana terus ke bawah Pak tah ieu cek pun guru baheula kieu cara nyopet baik teh abdi ge kengeng ti anjeunna wah terapkeun eta jelemana nu geus maot mangkani geus lila maot teh terus dianteran dosa ya tambah deui coba mun ngajarkeun bagusnya ngajarkeun Quran diajarkeun deui geus bisa ka batur wah pahalanya akan terus bertambah Pak ya makanya dengan pembahasan ini mudah-mudahan lebih kita bergairah memanfaatkan sisa-sisa ya yang kita tidak tahu berapa lama lagi Allah berikan kesempatan kepada kita. Yang penting hayu urang siapkeun diri pikeun bersih nya kumaha cara maresihan diri teh dina kotoran dosa teh tadi teh langkahkan kaki ke masjid untuk beramal soleh, untuk tadarus, untuk bersolat berjamaah ya dan jangan melangkah sesuatu yang tidak jelas apalagi ngalangkah kana maksiat entong bisi dina lengkah nu eta urang mau naudzubillah. Tapi lamun ngalengkah amal soleh saya bismillah tawakkaltu. Dina maot nage dina eta lengkah kita sedang berikhtisab berharap untuk melakukan kebaikan dan amal soleh. Eta mudah-mudahan naon nu nembe didugikeun insyaallah khususna untuk saya sendiri menjadi ilman nafian umumnya bagi Bapak Ibu semua hayu urang hirupkeun di masjid ku salat berjamaah Bapak bumina palih mana aya masjid sok hirupkeun di ajak orang-orang di dinya ku urang setiap kali orang ngajak aya nu nuturkeun jeung daek Allah alhamdulillah berarti amal soleh abdi nambahan lain amal abdi hungkul poe abdi kengeng amal tapi setiap orang yang kita ajak untuk beramal soleh minimal ngajak ke masjid heula ngajak saha nu paling deukeut heula ngajak anak ngajak incu, ngajak mantunya membudak alit keneh akon, incu alit keneh geus bisa geus alus ka masjid akon. Tenan naon? Pahalana sabab ke budak teh bakal bisa tur biasa diajak ku urang. Ke urang maot, bapak baheula sok ngajak, bapak baheula sok ngakon, bapak baheula sok anu ka urang. Tah setiap kali urang ngalakukeun eta amal ka masjid, ibu rama urang nu pernah ngajejeukeun urang keur amal soleh eta. Terus kurang dianteran pahalana. Saya oper pahala orang tua orang akan dapat pahala yang sama. Bukan oper pahala, bukan. Tapi masing-masing akan mendapatkan pahala berdasarkan amalnya. Ya, mudah-mudahan bulan yang akan datang Allah masih memberikan usia. Kita bahas hadis-hadis yang lain. Carana kumaha pahami, ya, lalu kita amalkan. Ya, gitu carana. Ngerti, paham, enjing, amalkeun. Tah enjingna berangkat ka masjid teh subuh, emot keterangan. Ya Allah, bismillah. Mugia ieu langkah abdi jadi amal soleh. Ningkatkeun derajat, ngahapus dosa, habis semangat. Berangkatna hungkul, teu tadi ge, nepi ka pulang lagi. Pepe pulang, pergi. Tak kitu. Banyak orang yang tidak menyadari akan keutamaannya sehingga mereka melalaikan untuk datang ke masjid. Nah, mudah-mudahan urang mah ayeuna cing semangatnya banyak, hayu orang ajak warga orang makmurkeun masjid sabab carana orang dina raga hoyong nyalametkeun diri jeung kula warga adalah caket ke diri orang ka masjid ulah tembih ti masjid anu bumina tarawih tong hoyong ngalih ka dieu tos di ditu langkahna we ihtisab anu bade ngalih oge mangga nabi mah baheula ngalarang teh
supaya dakwah Islam ya berkembang dan terus melebar gitu. Mun kabeh hayang di deket Nabi atuh moal majunya. Nah, mudah-mudahan eta nu mereka dugikeun sekali disingkeun ilmu manfaat, ilman nafian, sasireun sabeuneureun mugi we aya nu nyangkarukeun kalbu, nyangkorah dina mana, nyempil dina sanubari ati nyabunya di dieu emut hadis ieu mun angkat ka masjid deui. Duh emut we, eta cara ngajaga ilmu kitu. Setiap kali beramal emut, emut. Tata rupina nanti saya kadugikeun mudah-mudahan aya manfaatna Bapak Ibu cing sarehat sadayana mugi sasih payun urang masih di pasien yuswa tiasa patepang deui urang ngabahas hadis-hadis anu sanesna insyaallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.